ХӀара пальцекрылка олуш йолу хӀара сагалбат яьккхинера ас хьастагӀа сайн канал тӀе. Пена тӀехь ган а гина, цу тӀехь биъ ког бен къаьсташ бацара кхуьнан. ТӀаккха хӀара хьалаца йоьлла со, хьа а лаьцна хьажий со аьлла. Хьалаца йоьлча со хӀара тӀема яьлла яддийра сан хӀара, хӀара полла бу хӀара. Пальцекрылка олуш. ХӀинца хьа а лаьцна хьаьжча, хӀокхуьнан ког ялх бу, насекомый массеран а ялх ког бу хила безаш. ТӀаккха и бухахь болу и ши ког къаьсташ бацара кхуьнан иза пена тӀехь йолчу хенахь. Ма тамашийна а бу алахь, когаш тӀера дӀаяхана цхьа, агӀонгахьа дӀаяхана, йоьхкаш йолуш ири.